Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi bersama Mandri Balap. Sekarang saya sudah pelayanan KS1 di kandang yang satu ini. Kita melakukan vlog perjalanan ya, perjalanan pulang kita ya. Mungkin cuaca hujan gini, tapi kita tetap semangat karena melakukan perjalanan pulang nih. Lumayan udah agak reda hujannya nih, nggak terlalu besar. Barusan agak-agak besar hujan. Ini anaknya si mental, induknya si mental juga. Kita lanjut perjalanan pulang. Ya mun aya balik deh mah bel deh Bapak. Mohon. Nah, kita perjalanan pulang nih. Masih 100. Masih Pak. Masih pakai CRF si merah yang selalu menemani lapangan. Kan kami. Memang lumayan berat hujan. Ayo banyak. Aduh, lumayan ya. Cuacanya nih agak menghalangi pemandangan. Mudah-mudahan kita lancar di perjalanan. Alhamdulillah hujannya agak reda, nggak terlalu besar ya, cuma gerimis saja. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan pudunannya kita aman nih, nggak licin. Biasanya kalau pakai ban trail di jalanan telur gini dan ada luputnya, biasanya suka licin guys. Kita masih berhati-hati guys.
aman. Alhamdulillah. Tinggal melewati jalan yang tadi ya, nih tanyakan. Alhamdulillah udah reda nih hujannya. Wah, ternyata kacanya menghalangi pemandangan ya. Karena ada embun, ada kurang kelihatan ya jalannya ya. Wah, salah motor kita. Gaspol aja. Biasanya ya saya kalau perjalanan pulang dari Bangbayang, kalau hujan gede agak-agak lumayan sih, takut ada yang longsor gitu. Soalnya ada rawan titik yang longsor juga sih, yang tadi di daerah Cibijung ya. Di sini juga di depan juga ada rawan longsor juga, apalagi di depan nih ya. Kalau hujannya lebih deras di sini suka airnya besar nih.
sekian ya guys buat perjalanan pulang, karena kita udah memasuki jalan raya apa ya, jalannya nggak perlu ada yang kita vlog karena udah sering juga jalan ini kita bikin vlog. Terima kasih buat yang udah nyimak sampai akhir. Jangan lupa didukung selalu channel Mantri Balap, di subscribe, like, dan di komen ya, atau di share. Semoga perjalanan ini